Бу Билебрылааҕа диэн Эгидэй нэһилиэгэр киирэр алаас. Тоҕо манна турда диэтэххэ, бу мантан үс ини-биилэр уонна бу балтылара бары репетиция түһэн тураллар, Фатима диэннэр. Онно үһүөн оччолорго бары должностаах дьоннор эбит. Ол курдук холобура хаамай аҕалара 37 саастааҕар тутуллубут Иннокентий Иванович Лопатин диэн олохтоохпут билсэтэлэ, манна олохтоох уонна Хардаҥа кини уонна Игидэй нэһилиэгин оччолорго быыбардаммыт уонна эмиэ Эһириинньини тутусулардаах бастакы халайар үлэҕэ үлэлээбит Федора Ивановна Лопатина диэн Мурунова уонна Николай Романович Лопатин диэн. Кини учуут улууһун баһылыгынан олорбута. Уонна бэйэҥинэн уусмайа. Бу Федора Ивановна буоллаҕына оччолорго бу 36 сыллааҕы Саха Конституциятын комиссиятыгар киирэн онно бу саха биһи хайта олоруохтаахтан Саха АССР институтун суруйсубут киһи министрэ буолар. Холобура кини ол революционнай комиссия чилиэнэ буолан туран иннэ ити пууннарга көннөрүүлэргэ онно үлэлэспитин туһунан бэйэтэ мээхтэтигэр суруйаллар. Ааспыт үйэҕэ булан ааспыт алдьархайы көрдөрөөрү, онно кэнчээри ыччаттар бэйэлэрин дьоннорун хайдах олорон ааспыттарын, халҕаларын билиэхтээхтэр диэн сыаллаах.